Esta larva de mosca se hace pasar por termita con un rostro falso y además imita su olor. Una especie de larva de mosca azul, para infiltrarse en los termiteros, muestra una máscara de termita. O sea, muestra una cabeza, la cual no es funcional, con antenas y palpos del tamaño de una termita. Además, cuenta con dos ojos falsos, que en realidad son los orificios respiratorios de la larva, sus espiráculos. Además, las larvas tienen una especie de tentáculos en el cuerpo que imitan las antenas de las termitas. Y no solo eso, también imitan el olor de ellas. Los investigadores cuantificaron la composición química de las larvas y la compararon con las de las termitas, y no había casi diferencia. También los investigadores observaron que las termitas se comunicaban con la larva mediante sus antenas, y además parecía ser que las alimentaba boca a boca, aunque esto no se terminó de demostrar.